Salom horas marihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan yang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di partangiangata na laos epistel di minggu pawaluhod dung Trinitatis tanggal 21 Juli 2024 ima natar surat di Markus bidu onom ayat 30 rodi ayat 34 hujahama dihita songonoma didok hatan itu hata dungi marpunguma aka aposteli tujuluni Jesus di pabua matuibana sasudi na niula jala na niajarhon nasida. Gabi dido ibana matu nasida sumuruk mahamu tukan nasuhian pahosahon sautik. Ay torop do halak marlahoro tu nasida gari mangan gari so sadihari. Dungi borhak manasida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Jadi toropdo marnida jala manada nasida na borhati gabi siad darak ma marlujung nasida sian saluhut akahutai pajuluhut tusi asa dinatar darak Jesus di ida ma punguan nabuluni gabi asima rohana mida nasida ay songon biru-biru nasida nasomar parmahan gabi godang ma dipodahot tu nasida imahatan itu hatta di hamua kadongan saha porsiaun adong ma dua manang napiga na buai putih hata siat turupuk jamitaon na laos gabe jamita di hita saluhut na perjulu rikok ni na pahosahon sautik molo di hata Indonesia didok beristirahat sejenak mangalap hosa ate manang tarik napas jolo isarani halak na maredde molo torusdo dang adong koma manang pemenggalat dilakui manang tarik napas tong do gabi sutabu bigio na deyate iya sui gabi hosa-hosa ma iya sui gabi ngos-ngosan jadi ikon nasipata do tarik napas asa denggan suarai bigion idu asa molo taparrohao di teks ni edei adok tanda koma tanda permata do takata dana asing hurang lubi songoni mangulut taon dang boy long play ikon na sipata maradiad do hita rupane dungi diuduti mamuse mardalan manang mangula siulaw ni mulaulaw dus may muse songon halak na mendaki gunungi ikon na sipata do tong maradian sipata mardalan ate molodak songoni olo do laos pingsan manang tukap ay nga habis biguguna imariko ni na mangalap hosa manang pahosahon sautik di dibaga sa turpuko. Buasay kosongoni akamang dohot tamu ina nami terus terang ala na terbatas do guguta. Terbatas do kemampuata. Dungi mo sidang robot hitaon. Dang mesin hitaon. Jolma do hita ate. Sa garumasin sipata do ikod di pamate sipata di pangulo. Molodak songoni olo do laos jebol masin nai olo do laos game over hitaw pe songoni do molo karijo do torus karijo ba olo do gabe laos luasaw jadi na ikon adong do tikki dihita laho pahosahon sautik beristirahat sejenak molo istilah nuaing rupani didok may retreat atik pe dangapala istilah na baru biod dihita rupani. Retreat lapatan na pasudiko diri satu kituinganan na suding mengasingkan diri sesaat ke tempat yang hening. Retreaton boy do tu tepi pantai tu topi ni laut unang tutonga-tonga na ate unang tutonga-tonga ni lauti boy do tu gunung tu dolok boy do tu tempat-tempat wisata naung ditata rupani sedemikian rupa. Alay na pasti molo dido retreat, daw ma siyan keramaian, daw ma jo siyan nakahariburon.
Anggotong do rame soadongan non lapatan ni. Alai bukan berarti molo diro retreat gabe suadong be ulaon daksongoni. Tetap do adong kesibukan, holani tutu ba dang ulaon manang ulaun-ulaun naborat do kate. Ayang gotong do gabe manuci baju di si, gabe dibuat cucian narupan itu si, ya sama saja kan. Ya soi adong do ni ida do nganon, ngadi do retreat, dibuat tugas kantor na tu si, tu inganan retreati. Gabe nahira pidda tempat do ibana rupani makarujui tugas nai. Bamolo songonido, ahamay bernate. Jadi molo di dok retreat, ba daw majo satokin sian rutinitas. Kesibukan na tado di inganan retreati isarani na kebaktian padang, manang kebaktian pasir, kebaktian gunung, molo di gunung ate. Unang atong didok kebaktian padang, HP diduduk lu halaki retreat. Adong mamuse aka games, manang permainan na ringan-ringan, nabuy mabay mekel matong. Nabuy mabayin rame jala asa unang tegang sudi. Unang dibahid di SEA Games manang permainan nagabe mabahid perbedaan. Mulak siya tempat ritriti gabe so masyat tuan. Hape ditiki berangkat nak kining masih hawla do besongot teletabis. Hape dung mulak gabe masih hosoman. Dang retreat di guarni ihamuna. Riti du guarniate. Alani molo rit ikon akka kegiatan nabuy mabain hita bahagia do. Jala unang adong disi na mabahin beban. Guarna pe napahosaho nate. Asa relax jo pikiran ni, relax roha nang pamatangon. Jadi sude gabe sahiran na dikendorkan rupani, dipasuang jo muse ibana, disegarkan ibana muse. Hamwa kadongan suak songonido nuaing na taida di bagasa trupukon. Di boto Tuhan Yesus do naung luja akasisian nai mangula ulaon na. Didok disi ay torop do halak marlahoro tunasida garimangan gari sosadi hari. Daido didok di ayat 30 sadai. Bayako kita mangape daksangan nasida. Alani sibuk na di pelayanan nasidai. Yesus merasakan kesibukan dan kepenatan mereka. Alani perlu do dia kasisiani waktu untuk tarik napas. Asa boha, tutu asa segar nasida muse menguduti pakubasyun nasidei. Jadi sianom mataboto akamang doho tamuah kainan ami istilah ritriton HP dang na adong nuaing be, dang na adong nuaing be. Nunga adongi sia zaman ni Tuhan Yesus. Bahola ni tutu ba mungkin lebih populer ma di jamata sinuaingon istilai. Alayang go ulaw ni pangalahoy nga adongi mamuka zaman ni Tuhan Yesus. Jala molota jahayan no di evangelumi bahkan adong do tikina Tuhan Yesus harus menarik diri sesaat tu tempat na hening marhua di si. Ya, martangiang, bermeditasi, dohot lain sebagainya. Asahibul rohana rupane, martangiang, dohot mengkonsolidasikan dirina tutuhani. Hama kadongan, siani mana kita boto rupani istilah ritriti. Nunga adongi siya zaman ni Tuhan Yesus. Molo istilah na lebih keren waeng, didok may healing tipis-tipis ate. Tu dia doha mumardalani ninna manukun tu samosir dobah inna tabunay puang ninna rupani manipalihatay. Dungi didok mah tipis-tipis do inna. Hamwa kamanami dohot ina nami asing nina menyegarkan kembali badanon pamatangon manang napaswakon hosaluja diinganan na sudingipe. Boy do pakeon laos kesempatan laho mengevaluasi diri dohot mengevaluasi ulau niba nga aha naung niula jala aha mamuse si ulau deido
ngasongod dia diri niba jala songod dia mamuse tujuluanon. Hari kok do mengevaluasi kerja, mengevaluasi ulaun, alai tidak kalah penting da dohu hilala, tong mengevaluasi diri sendiri. Aida na sudah doti kita holanda mengevaluasi diri ni jolma, sibuk kita rupani paresoho diri ni jolma, hape dirita dak tatada, dirita dak ya tak evaluasi. Odo na juk masa. Sehingga gabiadong istilai dang ita daho dirimin. Memang nasibuk duau, sibuk do hita rupani mengevaluasi, menilai diri ni halak. Hape dirita tak ya tak evaluasi. Jadi ikonadong do dihita tiki mengevaluasi diri, dohot mengevaluasi ulau tai. Iru na pinamasan ni Tuhan Yesus tuah kasih siani, tiki na pahosahon saotik na kiningan, didok rupani beristirahat sejenaki, dipakai kasih sian naidui songodalan di nasida memulihkan fisik na ulujai. Alai laus kesempatan na berharga di nasida, lahu mengevaluasi ulau nasida. Nga olak ni dia diula jala tu dia mamuse mangalaka. Jadi dang nagabe laos vakum nasida rupani gabe laos pasif dah. Jadi hita pesongonido ngahudok nakid digijang dang robot kita. Akaina apalagi ati 24 jam ulaun hi. Sipata hirana swadok tiki di nasida. Boha adong do istilah istirahat marho sajo ay dang robot kita te dang mesin hita hamua kadungan ima na parjulu nabuy taida siya turpukon riko ni napahosahon sautik istirahat sejenak ay tuhanipe adong do tiki na istirahat ate buy do ita jaha di sada Musa 2 ayat 2 1 ayat 3. Jadi dung sudi bahet debata jadi-jadian nai di hari papituhon meradia maibana di hari papituhon sian nasa ulauna. Jadi dung sudi bahet debata jadi-jadian nai di hari paunopo di duate, di hari paunopo duate. Meradia maibana di hari papituhon sian nasa ulauna nabi nahen nai. Dungi di pasu-pasu debata ma hari papituhoni jala diperbediai. Ala nama radian ibana disi sian nasa jadi-jadian na tinopani debata laho pasuto. Deido didok di sada Musa 2 ayat 21 ayat tului. Atar songon senar gitarido hitau muse. Pakai cakupe di stel olodo putus ate. Molo palonggar hu gabeso makuling. Jadi na ikopas do setelah nai baru pe denggas suarana. Songoni do nang hitau. Jadi dang boy pakai caku, dang boy pa lujahu. Jalan apa dua hon na boy taida sia turpukon ima disarihon do di parmahat Tuhani do hita sudi. Takas do taida di bagasa turpuk jami taon. Dia mai ima songon naung tataringoti digijangi ay bukti panarihonon ni Tuhani dui dia kasisianna molo diluas na sida marhosa sa tokin. Hita pe di sarihot Tuhani do marhiti na mga lekot partikian di hita 24 jum. Dusbedo ti kita. Alay di sarihom mahita marhiti na mga lehot tiki karejo di lehot tiki istirahat dohot akapartikian na asing. Tupahita do nasubuy memanage waktu istirahat dunian alai di sido hita sibuk ia waktu karejo gudangan do hita hudul dohok marnonangi dohok makatai dongan bukti na padua hod di panarihono dohok parmahanion ni Tuhani di hita ima di nasinarihon na nariko di hita ima akasi panganon dohot akasi numota dang lomorohan ni Tuhani aturaparon hitau. Macai takas do didok di bagasa trupukon panarihonna dia kana toropi di ayat 30 didok asa dinatardara Yesus diida mapunguan nabuluni gabe asi marohana mida nasida ay songon biru-biru nasida nasomar parmahan gabe godang madipudahot tu nasida
Asima rohana, tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Lapatanna dipatuduho Jesus do empatina tu keadaan ni natoropi. Idu asa molo tauduti musema jahadi uduk ni turpukon, gabe ditamue Jesus do nasida mangan marhite 5 roti do 2 dekke. Omma bukti pabuana di parmaha Jesus do akan natoropi. Suaksongoni do nang hita di parmaha Tuhani do hita saluhutna. Jalatadana di parmaha Tuhani hita disariho do akan nariko di nguluta. Marhite si panganon si inumon dohot akan narikot na asingi di hita. Atong porsia mahita di Tuhan parmahan na denggan rohai. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pauratom may dibagasan rohanami bi. Asa di parbiho katami parbuen na denggan parbuen na tonggi. Dibagasan Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.